Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli lero lino pa 10 Juni 2025 tsiku limene kuli mwambo wokumbukira Malemu Chilima amene anali achiwiri kwa president kamene kuti vice president wa dziko lino, ndipo mwambo wina ukuchitikira kuchikangawa ku nkhalango imene inkanenedwa ija kuti ayi ndikowirira kwambiri sikungadutsike sikungaloweke, pamene mwambo wina ukuchitikiranso ku Nsipe kumene anagonekedwa Malemu Chilima. Mtsiku la lero kutereku pa nkhani imeneyi kukuchitika zinthu zosiyanasiyana, mafumu kupanga zawo, mfumu wina yomwe imawerengeredwa kuti ikhala ndi speech ku Nsipe yakapezeka kuti yapita kuchikangawa, pamene bomanso nayo yapanganso zawo kuti ayi loko ndi munthu mmodzi yemwe amene wapitako ku Nsipe ukakhala nawo monga iwo akonza phwando kapena kuti mwambo wokumbukira malemuwa kapena kuti anthu onse amene anafa nawo pa ndege imene ija mu tsiku la 10 June 2024, koma sipanapezeke loko ndi mmodzi yemwe wochoka kuboma kuti akakhale nawo pa mwambo umenewu omwe ukuchitikira ku Nsipe. Onse asonkhana ku mwambo wa ku chikangawa. Koma nkhani imene yandipatsa chidwi apa ndionena kuti nthawi zambiri tikamakamba za mwambo wokumbukira wina wake amene anatisiya, pamakhala kuti palinso anthu amene alipompo otchedwa kuti ndachibale. Tikukambatu anamfedwa. Tsono kuchikangawaku kulibe mnamfedwa wina aliyense amene wachoka ku family ya Chilima kuti akakhale nawo pa mwambo umenewo. Apanso tikutha kuona kuti nayo boma alinso mgulu ya anamfedwa inde, koma nanga ngati nawonso ali mgulu ya anamfedwa, bwanji iwo modzichepesa sanakwanise kungotumiza munthu mmodzi yekha kuti akathe kukhala nawo pa mwambo umene ukuchitikira ku Nsipe modzichepetsa. Ndagwiritsa ntchito mawu oti modzichepetsa kamba kuti mwambowu suwawayi. Iwowa akamakamba zimene angamakambezo ndizofunikira kuti zomwe akukambazo zisapite kwa Malawi okha koma zikhale zikupitaso kwa anamfedwa. So speech ina iliyonse imene ingakambidwe kuchikangawa ku Mzimba ikuyeneranso kuti ipite m'mapirikaniro mwa onse amene ali anamfedwa kapena kuti okhudzidwa ku family ya Chilima, kuphatikizanso ndi anthu ena 80 onse toto ngati 9 tikawerengera ndi a vice president. Koma izi sizinachitike. So onsewa akulirana mitima, anayamba ndi aboma kuti tifuna tipange mwambowu, ndipo akubanja ananena kuti iyayi ifenso tipanga wathu kumeneko sitikubwera. Pamene aboma amati iyayi chabwino inu pangani, ifenso tikhala kupanga wathu monga aboma. Endi mtsikuli kukhala holiday, palibe amene akupita ku ntchito angakhale ku skulu. Koma kuti muzionetsetse zinthuzi sizoyenerera. Kukulirana mitima palibe chimene chingakonzedwe cholongosoka, palibe cha nzeru chimene chingakambidwe pamene aboma akwanisa kukula mtima ndi kupanga zawo nawonso akubanja kupanga zawo. Ndiye tiye tione kuti kuli ndani kumeneko. Ndikunena pano vice president wa dziko lino amenenso anali president wa chipani cha UTM before atangomwalira Klaus Chilima, amene ali Dr. Michael Usi, ali nawo kuchikangawa. Munthu amene anali mnzake kwambiri wa Chilima sanakwanise kuti akapezeke nawo ku mwambo umene ukuchitika ku Nsipe. Zinavuta pati kubomako ndikukambirana kuti tigawane, inu wa president pamene mukupita kuchikangawa, ine ndipite ku Nsipe, apenayi ine ndipita ku Nsipe, ndipita ku chikangawa, pamene a president talowerani ku Nsipe. Izi sizinachitike. Apa ndikuona ndithu Mai Joyce Banda akupezeka nawo kumeneko, kukupezekanso ndamuna omwe angakhale a Bright Nsaka amene atumizidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika,
kuti akapezeke nawo kumwambo umene kamba kuti iwo sakwanisa kupezeka nawo chifukwa choti anachokapo tikunena pano ali ku Johannesburg pa zifukwa zina zimene apezekera kumeneko sitingathe kudziwa kuti akupezekera konje. Ndeno tikayang'ana mbali ina inso tikupeza kuti Atupele Muluzi ali nawo ku Chikangawa. Kamano mwina tikhoza kunena kuti Atupele Muluzi ndi pakedi akuyenera kupezeka ku Chikangawako kamba kuti ku Chikangawa sukuti kuli mwambo wa family koma kuli mwambo wokumbukira anthu onse amene anamwalira pa ngozi ya ndege imene inagwa pa 10 June 2024. So Atupeleyo mulinso mayi ake mkatikatimo amene anamwalira nawo mtsiku limenelo pamene ndege inagwa. Ndikuonanso kumene kuli anthu ena amene ali ma ambassadors ochoka maiko osiyanasiyana ndi kuli mfumu Gomani. Gomani amayenera kukapezeka nawo kunsipe ndipo ali nawo pa list ya anthu oti akalankhule amene akupasidwa mwayi okhala ndi speech pa mwambo umenewo kuti ayankhulepo. Koma zachisoni kuti Agomaniwa sakupezeka nawo kumwambo umenewo ndipo atuma munthu kuti akawayimirire iwo ndi kuvumbuluka nkupita ku Chikangawa kumene kuli ya president komanso a vice president ndi nduna zina. Kuti tionesese mboma muli anthu ochuluka, muli nduna zambiri. Pa nduna zonse opanda loko nduna imodzi imene yaganizako kuwadzudzulako a president, kuwadzudzulako onse amene akuyendesa mwambo kuti ayi bwanji munthu mmodzi akapezeke nawo. Takhala tikunena kuti Vitumbiko Mumba ndi smart guy ndi wa look sharp, komano look sharp yake apapa ndi iti imene waonetsera. Anthu nanga aganize bwanji? Mafunso ochuluka akadalipobe, black box kudziwika kumene ili, sakudziwika kuti amene anawavula anthu wandani, mpaka na pano palibe amene akudziwabe kuti zinakhala bwanji kuti zikafike mu level yoti yayi anduna Moses Kunkuyu abwere pa yeye ndikunena kuti ife zonse tatolera kuphatikizapo black box tasunga chinthu chimene chimathandizira kupanga rekodi chinachonse chimene chikulankhulidwa mu ndege, chinachonse chimene chikuchitika mu ndege chasungidwa. Koma at the end panopa akumamvekanso kuti akungolankhula mobalalika moonesa kuti yayi mkuluyi anali akunama, palibe chanzeru chimene amalankhula, kunali kungofuna kuwaphimba anthu m'maso. Malipoti kubwera nkupezanso kuti yayi kuti munalibe black box mu ndegemo. Anthu nanga agwire mfundo iti, Amalawi atenge mfundo iti, Amalawi asunge zotani mu mtima mwawo. Khalani momwepo, pangani share, comment and subscribe kuti zambiri samakuphonyeni pamene tikubwera ndi maprogram osiyanasiyana mu tsiku la lero pano pa Club Junta YouTube channel. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.